Nii, lähme ajas tagasi ja küsin, millal te esimest korda Uku Masingut nägite ja kus kohas? See oli septembris 1961, kui minust oli saanud Usuteaduse instituudi või nagu ta tol ajal kandis nime Usuteadusliku kõrgema katsekomisjoni üliõpilane. See õppetöö toimus seal kaugõppe vormis ja iga kuu olid meil sessioonid, kus toimus 4 päeva loenguid ja kolmandal minu UI tudengi põlve päeval oli siis võimalus kuulata Uku Masingut, kellest ma olin kuulnud ka eelnevalt, kuid teadsin tast kõigepealt seda, et ta on mees, kes oskab väga paljusid keeli ja kellel olid ehk mõnedki sellised ebatavalised harjumused, mida alati ei osatud ehk nagu pidada sobivaks inimesega, kes oli teoloog. Ja see, mis mulle jäi meelde sellest esimesest loengust, on jäänud püsima läbi nende 40 aasta. Mul oli ka kindlasti oma ettekujutus, mida peaks tähendama teoloogia ja seda, mida tookord Uku Masingu esimesel loengul kuulsin, ei osanud nagu siduda ühegi teoloogilise distsipliiniga, aga ta vastas minu õige paljudele küsimustele, mis mul tookord olid üpris teravalt päevakorral, sest olin ju kõigest 18 aastane ja peab vist ilmselt meenutama, et 1961 aasta oli aastaks, kus saadeti esimene inimene kosmosesse ja see oli mingil moel põhjustanud nagu eufooria, et oli üldlevinud selline uskumine, et kuna on suudetud saata inimene kosmosesse, siis inimesel pole miski võimatu ka siin maa peal korda saata, mida ta on kavatsenud korda saata. Ja tundus väga paljudele, et õnnelik tulevik on käega katsutavas kauguses ja seetõttu inimesel, kes hakkas õppima tol ajal teoloogiat, oli küll aga küsimusi ja Uku Masingult juba esimeses loengus sain vastused, mis mu elu on väga olulisel määral mõjutanud. Kus, kui nüüd tuletaks meelde neid asjaolusid, millega sai sattutud nagu, või ütleme niimoodi, et kuidas nimetati neid üliõpilasi, neid Uku Masingu jüngreid? See tookord vast nad erilist tähelepanu nagu ei äratanud, sest nad olid noored ja teatavasti tunduvalt vanemad ei ole kunagi noori eriti tõsiselt võtnud. Hilisem aeg, kus Usuteaduse instituuti oli tulnud
61. aastal õppijatest tunduvalt nooremaid. Tekkis nagu vajadus neid eriliselt ära märkida, kes olid võinud isiklikult kuulata Uku Masingut ja nad said endale siis nimetuse Masingiaanid. Kas see oli öeldud tunnustavalt, ei oska öelda, aga oma jagu irooniat selles nimetuses oli kindlasti. Tore. Püüame nüüd meelde tuletada seda esimest käiku Vilde tänavale ja teist käiku Vilde tänavale. Esimene käik Uku Masingu kodusse oli küllaltki lühiajaline, sest läksin sinna väga konkreetse eesmärgiga oma Iisraeli rahva ajaloo eksam ära õiendada. Ja kuigi pärast eksami lõppu Uku Masing minuga mõnda aega vestles ja nagu ilmselt tundis sügavamat huvi, mida ma võiksin ka üldajaloost teada, siis ta andis mulle tookord kaasa mõned raamatud, mis ka minu jaoks on hilisemal ajal veel olulisema tähenduse omandanud. Üks nendest oli Aldous Huxley The Brave New World ja Huxley oli Masingule oma mõtteviisilt väga lähedane ja võib-olla Huxley lugemine aitas hiljem omajagu kaasa mõningate Masingu ütlemiste mõistmiseks. Millal järgmine kord sattusite sinna? Seal oli siiski õige mitmekuine vahe ja too ei olnud nii öelda kindla eesmärgiga, vaid selleks ajaks olid juba meil tekkinud nagu isiklikud suhted Uku Masinguga ja ma julgesin minna tema juurde lihtsalt küsima nõu neis asjus, kus ma tundsin ennast üpris ebakindlalt, sest olin kindel, et ka siis, kui ma peaksin olema väga naiivne ja ajama lausrumalat juttu, et Uku Masing ei naera mind selle eest välja ja mul oli õigus. Ta võttis tookordset vaevalt 20 aastast noorukit üpris tõsiselt ja võttis tõsiselt ka probleeme, millega sel noorukil tuli kokku puutuda. Kas võib natukene kirjeldada seda vaimsust, mis sellest kodust välja õhkas? Ma tegelikult aastaid olin seal käinud ainult ühes toas ja praktiliselt nii palju, kui seal oli vaba seina pinda, oli see täis raamatu riiuleid ja mis ei olnud nagu kaetud raamatu riiulitega, seal olid Uku Masingu enda joonistised, mis hiljem said minu jaoks hoopis olulisema tähenduse. Sellist tõesti midagi sootuks teistsugust, kui oli olnud võimalik kohata nii öelda tolle aja moodsate inimeste kui endiste inimeste kodudes. Masingu puhul
eriti ei täheldanud. See oli tõesti täiesti uus ja omaette ja sootuks teise tasandi maailm. Hiljem sigines kirjavahetus. Kas võib nüüd kuidagi iseloomustada, mida sisaldasid Peep Audova kirjad Maasingule ja mida sisaldasid Maasingu kirjad teile? Peep Audova kirjad Uku Maasingule olid viimseni avameelsed, kus ma julgesin kõnelda kõigist oma kahtlustest ja sellest, millele ma ise tookord ei näinud mingit lahendust. Ja Uku Maasingu vastustes ei olnud mitte kunagi vastused autoriteetselt kõigile küsimustele paika pandud, vaid neis oli püütud vägagi järgida seda mõtteskeemi ja tasandit, millel olid minu kirjad, sest ilmselt polnuks ju mõtet vastata nõnda, et see mulle ei jõudnuks pärale. Ja kindlasti need kirjad ei olnud täielikult ehk haaratavad ühekordse lugemisega. Ma võisin neid lugeda järjest ja ma arvan, et ma ei liialda. See tekst andis alati veel midagi, mida ma senini polnud osanud tähele panna. Maasingu sisutihedus on tundunud lausa uskumatu, sest ma usun, tema kirjas ei olnud mitte ühtegi ülearust lauset, ei mingit taotlust olla vaimukas ja nii öelda demonstreerida oma haaret, vaid see oli ikkagi järginud alati õpilase taset, mida õpilane oli eks suuteline haarama ja vastu võtma. Siit on paras ka küsida niimoodi, et kas te peate ennast Uku Maasingu õpilased? Kui mind keegi on elus mõjutanud, siis kindlasti Uku Maasing ja tähendab, see on olnud selline õpilaseks olek, mis mingil juhul ei ole lõppenud Uku Maasingu surmaga. Tähendab see, mis nüüd on võinud trükis ka ilmuda, ei ole mulle kõik olnud siiski varem kätte saadav. Ja see tõttu iga Maasingu minu jaoks uut teksti lugedes ei ole vist olnud kunagi, et see tekst ei oleks mulle midagi öelnud ja ma nagu olen leidnud, et Maasing võis ka tegeleda millegagi, mis mind üldse ei puudutanud. Kuigi tema keeleteaduslikud artiklid eeldavad sootuks paremat filoloogilist haridust, kui see saab olla mul, aga ka need on filoloogiliste probleemide vastu osanud minu huvi küll väga äratada ja tähendab keele tähendus on minu jaoks saanud sootuks millekski muuks kui ainult paljas kommunikatsiooni vahend. Kui
Tulla nüüd selle sama, te osa juba vastasite ära, aga tulla teiselt poolt selle sama maasingu külje poole, siis küsiksin niimoodi otse, et mis oli see, mida teie põlvkonna teoloogid Kurda tänavat otsisid ja mida nad sealt said? Tolle põlvkonna teoloogidel oli kindlasti probleeme omajagu, sest tundus ju, et totalitaarne režiim oli otsustanud kiriku kui igandi likvideerida ja seepärast võis ju küsida, kas on üldse mõtet millelgi ka siis, kui inimene võis olla sisuliselt väga kindel, et kristluse tõde on tema jaoks oluline. Kuid kuna see tähendas väljavaadet seista silmitsi täieliku mittemõistmisega ja sattumisega isolatsiooni, siis võis küsida, kas inimesel on selleks jõudu ja kas sellel on ka mõtted, kui inimene kogu oma elu tähendust näeb ainult mingis nonkonformismis. Ja ma ei tea, kas ma olen suuteline seda sõnastama kogu Uku Maasingu olemusest. Sai kinnitust, et teisteed ei ole. Et mingil moel ei ole mõeldav muganduda selle ühiskonnaga, mis ikkagi oli oma vaimse kasvu iseenda jaoks läbi lõiganud, kus olid ikka niivõrd rängad raamid igale poole seatud, et seal oli paratamatu vaimne kängumine ja lihtsalt siis millegi surrogaadi otsimine, millega siis leida enda eksistentsile õigustust. Tähendab, kas te ennist, et seome kaks küsimust kokku. Tähendab, kui Uku Maasing väliste asjaolude sunnil pidi loobuma oma loengutest huvis, siis te nimetasite seltskonna, lugesite üles, kes hakkasid Tartus tema juures käima. Tähendab, tennist, et kui te uuesti nüüd kirjeldaksite seda tunnet, et kui Uku Maasingul ei olnud enam võimalust lugeda ja kes oli siis see seltskond tegelikult siis, kes seal Kurda tänaval edasi käis? Seda võis öelda nõnda, et me reeglina ei käinud seal mitmekesi, vaid ilmselt kõige sobivam oli ikkagi Uku Maasinguga olla silmast silma ja tähendab, et Uku Maasing sai keskenduda ühe partneri probleemidele, sest ilmselt tekkinuks muidu olukord, et üks olnuks pealtkuulaja ja võib-olla sellega, sest niisugustel puhkudel ehk selline suurema ringi vestlus ei olnuks õige. Ja niisugused, võib-olla suuremad kogunemised Uku Maasingu kodus olid tema tähtpäevade puhul. Kindlalt mäletan 60. 70. 75. sünnipäeva, kus tema õpilased olime siis koos ja neid, kes tema juures
siis käisid, kui nad tundsid, et neile on seda tarvis, oli inimest ehk 5 või 6 ja külab olid ka nende inimeste probleemid tükis erinevad. Uku Masing ükskord ironiseeris heatahtlikult, et mida kõike küll mina ei pea oskama, et on mõni, kes tahab, et kuidas saaks ekstaasi, on mõni, kes tuleb selleks, et ikkagi mõnele üksik küsimusele vastust saada ja on võib-olla ka mõnel, kellel on ikka otsesed niisugused ehk depressiooni probleemid ja tõepoolest Uku Masingu võime kohaneda oma partneri taseme või laine pikkusega oli üllatav. Minu puhul tabas ta selle vist küll momentaalselt. Ma tahtsin teie käest välja meelitada seda kes olid teie kursusel. Tähendab, kui neid nimesid nimetada, siis kes olid ka nii Uku Masinguga tollel perioodil, kui ta enam ei lugenud, eriti lähedased, need olid kindlasti siis Toomas Paul, Vello Salum, ma ei tea, kui palju ka Kalle Kasema ja vast siis ma ise. Ega rohkem vist UI tudengeid sinna tollel perioodil ei käinud. Tuleme selle raamatute juurde, et kuidas ta aegajalt mõnda raamatut kaasa andis ja mõnda raamatut soovitas. Sest oma hariduse puudulikkust UI-s õppides tundsin pidevalt, sest ilmselt see teoloogia õppekava oli koostatud nende jaoks, kelle on olnud hoopis sügavam humanitaararidus, kui oli 60. algul Nõukogude keskkooli lõpetanul. Ja see pärast oli väga suur vajadus oma seda lünklikku haridust täiendada ja Uku Masing teadis, mis on reaalselt kättesaadav ja kust seda võiks leida, nii et ta jagas selle koha pealt mitmeid soovitusi ja mis oli temal olemas. Seda ta reeglina ei keelanud kasutada ja ma siiski usun, et vist keegi ei jätnud Ukule raamatuid tagasi viimata. Siit tüppame kohe selle ümberkirjutamise ja selle sammistati peale, nagu tolla ajal öeldi, et kuidas need käsikirju paljundati ja kuidas nad liikusid. Tähendab, ilmselt UI-s oli see traditsioon juba olemas enne, kui minust sai üliõpilane, sest tähendab käsikirjade ümber kirjutamise traditsioon, muidu ma ei saa lõigata, kordame selle. Käsikirjade ümber kirjutamise traditsioon oli UI-s olemas kindlasti juba enne 60-ndat, sest selleks oli praktiline vajadus, sest õppematerjaali eesti keeles oli üpris kasinast. Seda õppejõud ise pidid sageli koostama ja seda tuli siis ka kirjutusmasinal mõnikord ka lausa käsitsi kirjutatult paljundada. Ja loomulikult see ei piirdunud siis ainult
nii-öelda kohustuslikus õppekavas olevaga. Juba esimesel sessioonil ma nägin masinal paljundatud Uku Masingu luuletuskogu. Minu teada oli see Džungli linnud. Ja sealt nagu see läks edasi, kes seal õppisid, sest vajadus oli ilmne. Ja kui Uku Masing alustas oma budismi loengutega, siis Vello Salum ja mina võtsime endale kohustuse need loengud lintidelt maha kirjutada. Ja see, mis praegu on ilmunud raamatuna, on autoriseeritud nende loengute järelkiri. Ja Uku Masingu enne sõda ja sõja ajal ilmunud artiklite kogumine ja kirjutusmasinal paljundamine algas ka sellel samal ajal, sest kuna Masing oli meie jaoks oluline, ka see, mida ta oli öelnud sel ajal, kui ta oli sama vana kui meie siis, siis me jah, nii palju kui õnnestus leida perioodikast niisuguse artikleid, neid me ka kirjutasime ümber. Aga see oli väga keeruline, sest perioodikale juurdepääs oli tookord ääretult raske. Aga siiski ma usun, et neid oli ikka mitu kümmend neid artikleid, mis niimoodi sai masinal ümber löödud ja mis läksid siis ka väljapoole uui tudengkonda liikvele. Käib legend, et tol korral, kui Uku Masing uis loenguid pidas, siis niimoodi kuulajate hulgas oli ka palju neid, kes ei olnud tegelikult uui tudengid. Jah, see oli kindlasti nõnda, sest Uku Masingu loengut ajaks tuli tõesti kohale inimesi, kes kindlasti ei olnud uui üliõpilaste nimekirjas ja keda ilmselt huvitas see, mis Uku Masingul on öelda. Kas nende hulgas võis olla ka ülesannetega kuulajaid, seda võib oletada, aga noh, tookord see ei olnud meie jaoks oluline küsimus, sest ilmselt Uku Masing ei lasknud ennast ka selliste kuulajate olemasolu häirida. Siin on nüüd kirjandusteadus on välja mõeldud niisuguse termini nagu siseemigratsioon. Et mis on teie arvamus, et kas see Uku Masingu endasse tõmbumine ja teda ei trükitud ja ta ise ei tahtnud, et teda trükitakse, kas see oli asjade loomulik käik või oleks olnud Uku Masingul veel mingi kolmanda tee võimalus? Arvata võib, et kui Uku Masingust oleks saanud pärast sõda ehk kaasamine ja olnuks tal kindlasti avaldamise võimalused suured, sest noh, tema haare ja ka kindlasti keelteoskus eriti tõlkijana sellistest eksootilistest keeltest võinuks talle teha kindlasti väga tuntud nime meie kultuurimaailmas, aga ilmselt Uku Masing teadis, et sellel on selline hind, mida tema ei olnud valmis maksma. Ja see oli tema oma valik, et ta sidus ennast kirikuga ja selles mõttes see siseemigratsioon on vast päris noh, vaimukas termin tema puhul kasutada. Aga jah,
ei teist ega kolmandat teed temal ei oleks olnud. Aha. Ega väsinud ei ole? Praegu veel mitte. Räägime ühe niisuguse sümpaatse teema. Te ennist rääkisite seda luulearutelusid ja siis teeme ühe niisuguse väikese pausi. Ja. Et kui sageli tuli Eesti luule Uku Masinguga vesteldes niimoodi esile? Meie hilisematel kohtumistel, mitte päris alguses, sest minu teadmised Eesti luulest olid kaunis napid, sest ega nad väga palju Eesti üldtunnustatud klassikast kaugemale ulatunud. Tähendab, arvujate põlvkonnast ma midagi olin kuulnud, aga ma ei olnud ühegi nende tollaaegseid luuletusi lugenud. Kersti Merilaas ja August Sanga luuletusi muidugi ma olin saanud ka lugeda, aga kui mõelda nüüd Bernhard Kangro või Heiti Talviku või siis Petti Alveri omi, siis enne Petti Alveri tähetunni ilmumist ma ei olnud vist saanud neid üldse lugeda. Ja kuna Uku Masingule ilmselt luule oli midagi sellist, milles tema olemus nagu kõige paremini ehk sai taibatavaks neile, kellel olid selleks olemas silmad või kõrvad, siis kindlasti just luuletuste kaudu Masingu haare sai minu jaoks selleks, mis ütles, et tõesti see tasand, mida oli omal ajal nagu peetud kirjanduse laeks, et see oli üpris palju allpool sellest, kuhu inimese vaim võis tõusta. Ja kuna Masingut ei ole lihtne lugeda siis, kui on üpris napp selline teadmiste pagas, siis ma ei jäbenenud, et ta mulle ühte või teist asja ka selgitaks ja ta tegi seda. Ja mõne luuletuse puhul, millest ma olin oma moodi aru saanud, ta aga selgitas seda, mida tema oli mõelnud siis, kui need sõnad tema kord paperile pani. Ja see tõttu said need eriliselt oluliseks. Siin ma tahtsingi natuke ainult lisa küsida, et kuivõrd meeldis talle rohkem oma luulest rääkida või sellest luulest, mida teised on kirjutanud? Tema oma luule puhul oli see, et ta on väitnud seda, et ta pole kunagi tahtnud kirjutada raskepäraselt, et keegi peaks seda eksegeseerima, et ta eeldab, et inimene võib seda ise taibata ja seepärast see oli vast tõesti minu puhul ehk eriline vastutulek, et ta ühte või teist, mida mina temalt konkreetselt küsisin, mulle siis seletas ära. Aga et ta oleks nagu ise hakanud pikemalt kõnelema oma luuletaja taotlustest või seda ei olnud minu meelest mitte kordagi. Ta
kõneles noh, nendest autoritest, kes tema jaoks olid omal ajal olulised ja kindlasti ka sellest arvujate ringist, kus tema nii öelda ilmselt luuletajaks ka küpses. Ja see oli noh, üks asi, kus võis noh, mõista, et ka niimoodi on võimalik näha, niimoodi on võimalik ka ise selle läbi vaimselt kasvada nendel, kes seda luulet loevad. Ja see jäi Maasingu luule puhul ka praeguseni tähendab, ta ikkagi nii nagu tema kirjad, nii ka tema luule, see on alati midagi uut, kui teda taas kätte võtta ja lugeda.